Lamsogo jotono swrangchatini Kokborok koktwmao. Tinini nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. 5 crore ni slai rang kwbang swbaiwi khungnwi chibrwi ambulance malkhung phiyogwi rwkha hasteni montri okra. March talni tini 15 salmari koktisalo haste haphangni bwkhak tei hasteni kwrwng kwrwng thaio khungnwi chibrwi ambulance malkhung rijakha lukurokni bagwi. Tei jotowi 5 crore rang ni slai kwbang rang swbaijakha. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha bana narwi malkhungrokno phiyogwi rwkha Agartala montri okra tongma thai bwskango. Ar kingo. মতো আজকে BLS support, ALS support, আর অ্যাম্বুলেন্স আজকে এখানে এটাকে দেওয়া হয়েছে, dedicated to suffering people. তো এখানে 20টা যেটা আছে, বিশেষ করে ট্রমার জন্য, ট্রমার ক্ষেত্রে বহু জায়গার মধ্যে অনেক পেশেন্টের সাংঘাতিক সমস্যা, আপনারা জানেন। তো রাস্তার মধ্যে আনতে আনতে যদি এই ধরনের বিএলএস বা এএলএস সিস্টেম না থাকে, তাহলে কিন্তু অনেক পেশেন্ট রাস্তায় নিতে নিতে কিন্তু অনেক সময় মারা যায়। তো সেই জায়গায় এটাকে প্রপারলি যাতে পেশেন্টকে নিয়ে হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া যায়, তার জন্য এই যে আজকে 24টা BLS, mainly ALS support, সেই ব্যবস্থার জন্য আপনারা দেখলেন খুব সুন্দর গাড়ি এবং খুবই ভালো গাড়ি এবং টাটা কোম্পানির থেকে এগুলো নেওয়া এবং এতে করে প্রায় আমাকে যে রিপোর্ট করা হলো, প্রায় 24 থেকে 25 লাখ টাকা করে এক একটা গাড়ির দাম এবং টোটাল আমরা প্রায় 25 থেকে 25.5 কোটি টাকা, 5 থেকে 5.5 কোটি টাকা এর মধ্যে আমরা খরচা করেছি। তো এটা আগামী দিনে স্বাস্থ্য ব্যবস্থার সাথে আরেকটা নতুন পালক যুক্ত হলো আমি বলবো। এবং আমরা চাই যে সব দিক দিয়ে আমাদের কোনো জায়গায় যেন খামতি না থাকে, সেই দিকে কিন্তু আমাদের নজর আছে। আমি এর জন্য স্বাস্থ্য দপ্তরকে আমি ধন্যবাদ দেব। আমার সাথে আমাদের সেক্রেটারি মহোদয় আছেন এবং আমাদের ডাইরেক্টররাও এখানে উপস্থিত আছেন। সবাই মিলে আমরা কাজ করছি এবং এটা কিন্তু খুবই দরকার, কারণ যখনই আমরা বিশেষ করে যে চারটা বললাম, তো এটা কিন্তু চারটা থাকবে আমাদের 102-র সাথে যুক্ত করেছি মাদার অ্যান্ড চাইল্ডের জন্য, আর বাকিগুলো ট্রমার সাথে আমরা যুক্ত করেছি। এতে করে এখন কিন্তু অনেকটা সুবিধা হবে, যখনই ওরা খবর পাবে, সেই খবর পাওয়ার সাথে সাথে যখন পৌঁছে যাবে এবং যেভাবে ভিতরটা আপনারা দেখেছেন, ট্রলি যে কোনো একজনই আরামসে ট্রলিকে টানতে পারবে, এর জন্য দুজনেরও দরকার নেই। আর আস্তে আস্তে করে নিচে থেকে কিন্তু পাও খুলে যাচ্ছে, পাগুলোও কিন্তু রাস্তার মধ্যে আরামসে এসে এটা স্ট্যাটিক কন্ডিশনে সে একজন লোক ইচ্ছে করলে নিয়ে যেতে পারে, মানে কোনো রকম খুব ইজি বিষয়। Sobimura o Maharaja Amar Manikya ni mangthong phiyogwi rwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Tini March talni 15 salmari koktisalo naithothok panda khlaimungni bisingtwi Amarpur Sobimura o Maharaja Amar Manikya ni mangthong phiyogwi rwmani panda khlaijakha. Phungni dam 6:30 tamani jorao phiyogwi rwnai wngwi manjagwi kha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Logio tongo MDC Sodagar Koloi, khobwi juda juda adongrok. O salo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma mwtaibo khulumwi kha. Maharaja ke! Maharaja ke! Tamo tini chini Bubagra, chini thwi thangjak Amar Manikya Maharaja boni mangthongno tini khulogwi rwnai. Chini ha Bubagra tabuk phaimano phaijak. Jotono chwng tabuk solai tongo, khulumnai. Amar Manikya Amar ke! Maharaja Amar Manikya Amar ke! Maharaja Amar Manikya Amar ke! Maharaja Amar Manikya Amar ke! Want to make this political. I think more and more information is coming out under the tourism minister Sushanta Chowdhury. A lot of infrastructure has been made, and just because we are fighting an election in the next few weeks, I don't want to criticize the tourism minister for the sake of criticism. He has done a lot of good work. If you see it in Matabari, if you see it even here, Infrastructure development is coming up. I was recently in Jampui. I saw the Eden Guest House. Very well done. So I believe that good work is being done. It was a propaganda by the communists who Koktisalo Aguli Rabindra Shatabarshiki Bhabono silai twi choba khlai phainai Olindo romkha BJP ni bana abai baksa hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai juda juda bodol yakarwi 3189 voter romkha BJP ni bana tei borokno lamsoka hasteni montri okra. Bharatiya Janata Bodolni bwkhaktwi Bubagrakhor Agulini Rabindra Shatabarshiki 1 number hall o March talni tini 15 salmari koktisalo BJP rokni kotor bodol hapma panda khlaijakha. O bodol hapma pandao 1336 family ni 3189 voter juda juda bodol yakarwi romkha BJP ni bana. Kwtal phainai rokno bana yapharwi lamsogwi nahakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Logio tongo BJP haste kasku tei Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee, montri Santana Chakma, kwcham MP Rebati Tripura, BJP haste GS Bipin Debbarma khobwi Tiprasa Hamkrai montri Bikash Debbarma. Tei tongo juda juda adongrok. Niti Nabin! Niti Nabin! আজকে বেশি দিন ঠকানো যায় না। মিথ্যা বলে লাভ হবে না। মানুষের জন্য চিন্তা করুন, মানুষের জন্য কাজ করুন, তবেই মানুষ আপনাদেরকে অ্যাকসেপ্ট করবে। আমরা ওয়ার্ল্ড ব্যাংক থেকে আমরা জনজাতিদের উন্নয়নের জন্য 1400 কোটি টাকা আমরা নিয়েছি। ট্রেসপের মাধ্যমে, এখানে মাননীয় মন্ত্রী আছেন, ট্রেসপের মাধ্যমে শুধু জনজাতি উন্নয়নের জন্য আমরা কাজ করছি। এলিমেন্ট প্রজেক্টে 1700 কোটি টাকা নিয়েছি, শুধু জনজাতিদের উন্নয়নের জন্য আমরা কাজ করছি। রাস্তাঘাট, school, light, electricity, everything. আজকে আপনারা ভাবুন, 23 বছর ধরে যারা রিয়াং শরণার্থীরা, এই আমাদের সরকার 18-র আগে ওদের দুর্বিষহ জীবনযাপন যাত্রা করতো। মনে আছে তো আপনাদের সবার? এখানে আছেন, লিডার আছেন এখানে। আমাদের সরকার আসার পর আজকে আমরা এখানে 800 কোটি টাকার প্যাকেজ দিয়ে ওনাদের থাকার ব্যবস্থা, ওনাদের রাস্তাঘাট, শিক্ষা, সব ব্যবস্থা আমরা করেছি। সেই জায়গায় আমরা সব দিলাম, আর সেখানে এসে আরেকজন পোদ্দারি করবে, সেটা মানা যায়? মানা যায় না। এগুলো মিথ্যা, ওই একই প্রলোভন দিয়ে। আজকে এটিটিএফ, আইপিএফটি আমরা দিলাম 250 কোটি টাকার প্যাকেজ, সেখানেও এসে ভাগিদারিতে অ্যাজ if আমি করেছি। এইসব চালাকি ধরা পড়ে গেছে, মানুষ বুঝে গেছে। যত বেশি আমাদের দিকে আঙ্গুল তুলবেন, তত কিন্তু আরো অসুবিধা হবে, আমি এতটুকু বলে রাখছি। খালি শুরু করলাম, চ্যালেঞ্জ বলেছে তো, চ্যালেঞ্জ আমরাও দেখবো কিভাবে চ্যালেঞ্জ দিতে হয়। আমরা জানি, কারণ আমাদের কাছে সেই সৎ সাহস আছে, মনের থেকে আমরা দুর্বল নই। আর মনের শক্তি হচ্ছে সবচেয়ে বড় শক্তি, কায়ের শক্তি কিছুই না, নগণ্য। আমাদের কাছে সেইভাবে আমাদের যারা আজকে যারা যোগদান করেছেন, আমি আপনাদেরকে আজকে স্বাগত জানাবো ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে। সঠিক সময়ে আপনারা সঠিক সিদ্ধান্ত নিয়েছেন। সব জায়গায় আমরা যাচ্ছি, মানুষ আসছে। আর যেটা রাজীব বাবু বললেন যে जो डर गया समझो ये मर गया। Koktisalo Bubagrani manjakmung bai Kotbukni simi Tiyari Mairang jora thansani bike rally khlaijakha. Tipra Mothani phan phunugwi khlaijakha thansani bike rally Nutun Bazar Malbasa TTAADC constituency o. March talni 15 salbari koktisalo Kotbukni simi Tiyari Mairang jora thansani bike rally khlaijakha. Bike rally no chengsi rengwi manjagwikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma, logio tongo Protimontri Brishaketu Debbarma, MLA Sanjoy Manik Tripura, MLA Nandita Debbarma Reang, MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma, MLA Pathanlal Jamatia tei tongo juda juda adongrok. Koktisalo thansani bike rally khlaimungni bisingtwi phunuklaikha Tipra Mothani phan. आज मेरा तिपरासा को भविष्य का चिंता है, ना कि लीडर का लाल बत्ती का चिंता है। मैं जानता हूं कि असली निशाना, एक्चुअली उनका टारगेट बुबागरा है। बुबागरा खत्म तो तिपरासा कमजोर, दुर्बल होगा। लेकिन आप है ना मेरे साथ? YTF है ना? TWF है ना? आज बाइक रैली निकालो, पावर दिखाओ। गरीब तिपरासा का पावर दिखाओ। Thansa रखो। कितना लीडर को खरीदेगा? एक, पांच, 10, लेकिन आप 14 लाख तिपरासा को खरीद नहीं सकता है। यहाँ में चाकमा है, ब्रू है, उच्चोय है, जमातिया है, त्रिपुरा है, देवबर्मा है, मोग है, हिंदू है, मुसलमान है, सब है। मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, आप लोग सब गरीब हैं, आपको बांटा जाता है, लेकिन Bubagrani manjakmung bai Santir Bazaro bo khlaijakha thansani bike rally. Bubagrano karwi bo o salo thansani bike rally khlaimungo manjagwi kha MLA Ranjit Debbarma khobwi juda juda adongrok. Kwthwng lorsa bai nwng ta paijadi, waksa masa bai nwng ta phaljadi. Tipra Mothani phan phunugwi Santir Bazaro khlaijakha bike rally. Tini March talni 15 salmari kok tisalo Potichuri drop gate ni simi Suchiram Bari jora. Bike rally no thengsi lengwi manjagwi kha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, logio tongo, logio tongo EM Robindra Debbarma, EM Jodi Reang, MLA Ranjit Debbarma, kwcham MLA Rajeshwar Debbarma, MDC Debojit Tripura, MLA Nandita Debbarma Reang. Logio tongo juda juda adongrok. O salo siklarok bai baksa siklirokbo khlailaikha bike rally. 5v9. Oh, 5v9. Thansa, 5v9. Bubagra, 5v9. Omo chwng Sipaijala district ni simi chengwi Khowai tai West district chengkha. A rally ni pore bo sara Tripura o emon khe chini borok rok khatung khaja wngwi bwchakha. Je babo bo tini oro bo nukha na bwswk borok phaikha. Omono proman je Bubagra no logino Tiprasa rok tongo, Bubagra no kha bai hamjago, Bubagra ni maya bai Tiprasa rok belai khai hamjagwi torjagwi tongo. Bubagra no mukti khiklaiwi kaplaio Bubagra ni bagwi, Bubagra Tiprasa ni bagwi mukti khiklai kapmani. O je hajar hajar borok phaiwi Bubagra no logi rinai, obono proman khaio Tiprasa rok, Tipra ni bwsa rok Bubagra bai no tongnai, obo srai srai. Hajrabari hati seto Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarmani manjakmung bai Tipra Motha bodol yakarwi 56 family ni 155 voter romkha BJP ni bana. O takhukrok, o bukhukrok, hambai. ADC chongbari joksabwi thwngwrwngni juda juda bodol kholabo ongkhorwi janija bodolno kwrak khlaina bagwi khlai tongo samung. Koktisalo Teliamura bwkhasteni Hajrabari hati seto BJP Krishnapur mondolni luajimung bai khlaijakha bodol hapma panda. Bodol hapma pandao Tipra Motha bodol yakarwi nukhung khung 56ni khorok sara 50 voter romkha BJP ni bana. Kwtal phainairokno lamsogwi nahakha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Logio tongo Krishnapur mondolni yakchu kasu Gopal Das, mondolni GS Watharai Molsom khobwi kubuni juda juda adongrok. O salo Tipra Motha bodolno sejabwi kok narwkha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Saka, bisibao ADC amchio Tiprasarokni hamkrai khlai thanio kebeljak. Hamkrai khlainani bagwi kok riwibo kok narwkjakliya. Rwngni hamkrai, sakduk mangdukni hamkrai, nwngjaknai twini sepsap, lamani sepsap khobwi juda juda sepsaprokni hamkraini bagwi central tei haste hapha juda juda nangmani yapri romwi tongo, saka Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Tiprasarokni bagwi hamkraini bagwi haste haphang samung khlai tongmani kok saka Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. BJP rokni obo hai bodol o hapma panda phainai salo teibo khlaijaknani kok saka Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Tipra Motha o kaisa phano vote ta ridi. Tipra Motha o kaisa phano vote ta ridi. Chini logi phaibai de. Belai belai hambai. Tini chwng 29 Krishnapur mondolni uddoge Hajra kamio 56 family ni 155 voter Tipra Motha yakarwi tei tini BJP o borok potaka romkha chini Jotilani netritwo. Jotilano belai belai hambai tei tini jara phainairok borokno paiphlaiya hambai. Karon norok nukkhana Motha ni waruk, Motha waruk chonani nai tongkha. Mothani waruk chonani nai tongkha. Motha finish. Motha finish wngnai. Motha finish wngnai. Lal Motha finish wngnai. CPIM bodolni wngwi batainai kwcham CEM Radhacharan Debbarmano kwbang kwbang vote rwui kwplai khlainani bagwi koktisalo Mandaio khlaijakha rally. ADC chongbani rwksawi CPIM bodolni batainairokno kwbang kwbang vote rwui kwplai khlainani bagwi March talni tini 15 salmari koktisalo Mandaio khlaijakha rally. O rally 15 Jirania, 16 Mandai Polinpur constituency CPIM bodolni batainai Radhacharan Debbarma tei Surjo Kumar Debbarmano logi rwui vote kwbang kwbang bai kwplai khlainani bagwi o rally khlaijakha. Rally khlaimungni bisingtwi ADC ni kwcham CEM 15 Jirania constituency CPIM ni wngwi batainai Radhacharan Debbarmano ADC chongbario kwbang kwbang vote rwui kwplai khlainani bagwi o rally khlaijakha. O rally khlaimungni bisingtwi bekar rokno samung rinani khobwi juda juda sanmungno bwskango narwgwi ADC chongbarino rwksawi Mandaio rally khlaijakha tini koktisalo. না, আজকে আমরা 15 জিরানিয়া এবং 16 মান্দাই পুলিনপুর দুইটা কেন্দ্রে আমরা মান্দাইতে, মান্দাই বাজারে একটা মিছিল সংগঠিত করছি এবং আমাদের এবারকার লড়াই গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার করবার জন্য লড়াই, আমাদের লড়াই সীমাহীন দুর্নীতির বিরুদ্ধে লড়াই। আমাদের লড়াই হবে এডিসি এবং রাজ্য সরকার তাদের যে চরম যে ব্যর্থতা, এই ব্যর্থতার বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই। এডিসি প্রশাসনে তার 5 বছর আমরা দেখেছি কিভাবে এডিসি টাকা সম্পত্তি লুটপাট করেছে। আমরা দেখেছি কি করে রাজ্য সরকার 8 বছর চলছে। এই 8 বছরে উপজাতি এলাকায়, বিশেষত রাজ্যের এলাকায় যেমন, তেমনি এডিসি এলাকার উন্নয়নের জন্য কোনো ধরনের সদর্থক ভূমিকা গ্রহণ করে নাই। নতুন একটা স্কুল, নতুন একটা হাসপাতাল, নতুন একটা ব্লক অফিস, নতুন একটা কিছু করেছে। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Tinini Kokborok koktwma omosukno only koktwma saimana bagwi chuya karwi naitongdi Swrang Chati, hambai.